Naibaidi. Obo hinkhe tabuk kisa outside rok nai tongmani. Jang tangkhe bazar o thango, jang ta. Tabuk ang saka thai tongo, tani bagwi hwnkhe ri pharamani kisa ri check khainai gano, kalaijak bo tei. O je nukhunai o bo hwnkhe metro lama. Nani thamani only ekta rankha, hinkhe bo togwi phaikha clip bo. Naidi room chicken. Nai tongo tabuk vlog khai lago do. Tini simi khe vlog start khai sinai ang. Ta malai rok thothok sadi ba. Kuno saya. Naidi nani amlai goja goja. Yak paira khaja kai ladi. Lengni kukla kai. Kajaya ojang. Dabu san khaijak bole bai sai khio. Naidi amlai tonmani. Ang khai thaichuk helep nai. Bo khai chao chanai bo video khainai. Phuno hinka swk ongo goja khaisi nukjaya. Real lo hinka aro toro. Tini paro thangoi khagwi lainai nokani vlog no nai tongdi. Phunuknai. Nwng naidi sika ek number. Sini dor ni jakhai dor ni ya. Nwng ahai tongkha hamjaya khai. Ah, je borok free khe tongo sika khai. Akhe tongkhai no hampa. Tongde tongde khai o borok no ang naising. Thwinai. Kobor philo borok. Chu. Ganjaroi bosol ja. Cha khai ekdom kathok hini. Finally, tabuk hwnkhe paro sokpaikha, hinkhe nok kesa kesa misa awas rok khanai manai ang voice over samani. Tani hwnkhe onek kes kes wngwi tongo gari khorang bai, hinkhe borok khorang bai. O je nukhuna bo hwnkhe metro station, hinkhe chwng tabuk paro beraini bagwi thangwi tongo, ticket rok nangya amo chikonsa part. Ai, sarigo hinkhe berai thai, hinkhe chwng phaimani, salbo thangkha, emne 5ta rok wngkha. Hinkhe chwng chongo next day o gam khai aro berainai hinai. Reels rok khainani himani gam khai khai manliya, photo rok simi koi ekta bujakha, hinkhe photo ba swk naithok rok kwrwi. Ani photo hinkhe kaisa swk naithok tongo. Naithok khainai ba. Soindango se sokpai o. He oro bujakya. Di. Aram de wngkha. Aram wngkha. Nayo sungno borok bo. Boroni borok rok hinai phile. Tane? Wow, guys, nugwi mankha norok part. Toi naidi. Kalokma. Ham. O part tinta kago, first go hinkhe light rok rojak, hinkhe second, third go hinkhe aswk light rok roya kho, hinkhe last go hinkhe cherai rokni thwngjaknai. Hinkhe chwng tabuk hinkhe last go twi thangwi tongkha sliya wngbo talagwi paikha. Chowmein dogano he. Hwnkhe dara ATM khai tongo. Chwng twnwi par beralaimani onek aram nangsukha. Free part se omo, rang rok bo nangya. Chwng aro waisa salo phainai no. Hinkhe salo phai phuru hinkhe norok gam khai phunuknai. Murti rok singkai. Chwng aro salo phainai no. Chowmein chanani phai. Bwswk aram wngnai di. Para thangna muchungya. Metro. Tripura thangya aro chwng Tripura thana muchungya. Tabuk hwnkhe terrace saka o kasagoi ri pharani phaikha, ri pharnai paikha, hinkhe onek bwswk rok khwlwi tongkha, saka tongo, saka tongo, hinkhe tini hinkhe kisa khela khaigano hinwi tabuk ani bwkhanai rok thik khai tongo, kasangjaknai di ekdom mwkhang rok wngo khai nugwi manai.